To hello guys, welcome back once again. To aji to moi la cousin sis, etu tai la channel ase, tai bi Limi Naga koina. To moi aji to tai ke loina bosti te jai ase, moikhan la bosti te. To jaina moi jun olop, moi aji to tai logote vlog kuribole jai ase. To guys, apni khan morom pra moi la video skip nakurina last tak sai dibi koina request kuri ase. To guys, video sai thakibi de. To guys, etia moi move kuri ase. To jaina moi tai ke loina jabo. Rasta te tai moi ke rukhi ase. Etia moi move kuri ase de, ghor pra. Moi la ghor location tu etu ase, enika ase. To etu Yangpi school pra etia jai ase. To moikhan la rasta khan bi bishi bia ase, etu karne camera bishi hili ase. Eman bi sai thake. To guys, sister to tai moi ke rukhi ase. To moi tai ke lobole. Etia lobo jai na. To sai thakibi guys. Enika ase moikhan la rasta condition to apni khan jani ase. Moikhan la condition to sai de. Etia ini etu main town te hobo na, etu to olop bhal ase. Hoile bi olop jai kena janibo apni khan. To sai de. Guys, enika ase. So, yeah. So, yeah. Hello everyone. Limi Naga la family pra tuhan sob ke hi janai di ase aro Happy New Year tuhan sob ke wish kuri ase de. Moikhan etia bosti jai ase. Garo Eats and Vlog moi jun bosti jai ase to. Etia rasta te wild apple uthabo kena uthai ase. Etu tuhan ke bi dekhai dibo aro moikhan candy banabole ase aro ki ki uthabole ase, ki ki kuribole ase, tuhan ke sob dekhai dibo to please sai thakibi de. Bye bye. Moi etia Garo Eats and Vlog log paise yate. Tai la phone te pra vlog kuri ase de etu na. Kile koile tai la vlog ase. Tai moi ke tai la phone hand over kuri ase. So, yeah, moikhan etia bosti jai ase to rasta te wild apple uthabo koina ekta duita uthai ase. Tuhan ke dekhai dibo. Ja piche te bi moikhan etu para candy banabole ase. Etu tuhan ke dekhai dibo. Sai thakibi de. Bye bye. To moikhan etia, oh, song song e. Dust bishi ase, rasta tu saibi de, tuhan bi ena ase. To ena ase. So, moikhan ena uthaise de, ekta duita na. Not ekta duita, bishi ase na kobo gole, na ki na? Bishi ase etu. For me, it's, moi nimite tu bishi ase. Ekta bag, ene half bag uthaise. Season bi par hoise na, to iman utha tu bishi khushi pai ase moikhan bi na, aro ja piche te candy bana time te tuhan ke dekhai dibo de. Bye bye. To guys, koa nishina, moi la cousin sister ase etu, Limi Naga, apni khan tai la video bi sai thakibo. To moi tai ke log kurise etia, ena kurina moikhan rasta adha te ahi ase etia, ena kurina rasta te ahina moikhan etia olop rest kuri ase. Aro bosti jaina moi apni khan ke ki ki kuribole ase moikhan etu sob dikhai thakibo. To guys, video skip nakuribi, last tak sai thakibi de. To guys, sai sabi, moikhan etia yate bagan te jai ase, kiba kacha kha la ekta kiba thake, to moi jaina osor para dikhabo. To moikhan etu loina jabo koina kheti te bagan te nami ase, sai sabi. Etu ase berry la seed. Berry la, na, berry la seed. Hoi, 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 hoi. So, ekta duita ase etu tu. Hoi. Chiria para pura khatam kuri dina ase. Etu tu khatam hoise na ki? Hoi. Harvest kuri, moikhan para harvest kura nohoi na, chiria para pura. Chiria para harvest kuri dise. To sai sabi. Puini tai. Etu wala ase. To ena thake, sai sabi. Etu naam tu ki mate najane. Hoile bi apni khan janise koile, apni khan para comment section te koi sabi. Moikhan tu koi thake. Etu ki? Korean sweet potato nai koi na. Hoi, hoi, hoi. Korean hisab usai na koi na. So etu tu English para tu Korean sweet potato koi. Hoi. Moi para etia Google te check kuri sabo. Chalo. Ki hobo na? Ena kurina apni khan para bi nijor nijor la kotha para bi comments kuri sabi. To sai sabi, root te ena bishi thake de dhori na. To sai sabi guys, bagan te motor khan bi lagai na ase, motor khan bi bishi bhal ase sai sabi. Taila guti tu dhora nai etia tak, hoile bi etia para bishi bhal ase, guti dhora time te aro bhal hobo. Etu sai sabi. Ena ase. To guys, age te moikhan koi thaka tu etu ase. To guys, sai sabi. Etia moikhan spring onion khan dhan la ase. Sai sabi, spring onion khan ena lagai na ase. To bishi bhal ase de. To sabi. Etu pata sata khan bi etu khan te toh fresh fresh thake de. Toh ena ase. Sabi. Toh etu bi moi la cousin sister aro etu tai la didi. Ena ase. Moikhan olop bagan te ahina ki ki loi ase. Toh guys, moikhan age te rasta te rest kuri ase koa toh etu ase wild apple koi moikhan etu na. Toh etu ekta duita uthabo koina rest kurise moikhan tate. Toh sai sabi etu ena ase. Etu like etu bishi uthaise moikhan olta ajikali, etu la season bi nahoi, unseason te ase. Hoile bi etu moikhan bosti osor te toh bishi available thaka para na. Etia tak enika ase, sai sabi. Toh ajikali bi fresh fresh aro season khatam hoile bi ajikali sobse taste wala toh ajikali thakibo. Season khatam hoina bishi taste thake ena toh kile mane moikhan etu ki koi, dew drop etu para lagi jai. Etu karne etu bishi taste hoi koina ami khan forefathers time para koi thake. Toh sabi etu sabole bi bishi sundur aro so tasty na. Etu sai na toh thuk olai olai sai ase moi bi. Toh enika ase. Toh etia moikhan yate etu loina ahina vegetables khan olop, sabji wabji khan loina jabo koina moikhan rest kuri ase. Toh moikhan bike etu para moikhan tinjon ke uthai na ahishe de. Toh tate moikhan tinjon hi nahoi aro etu khan aro bag etu ase aro vegetables khan etia bi olop ani ase. Toh etu khan ani na moikhan etia jabo. Toh guys, etia moikhan rasta te rukhi kena yate rest kuri ase. Moikhan vegetables khan etu khan olop olop, sabji wabji khan loina jabo koina. Toh guys, moi etu par toh Limi Naga, moi la cousin sister ase. Toh moi tai logote vlog kuribo koina tai logote ahishe this time toh. Toh apni khan tai la channel te bi khushi di sabi. Limi Naga koina tai mukbang la video khan ani thake. Toh etu par toh moi tai logote vlog kuribo koina ahishe. Toh guys, etu la this time la video toh aro bishi interesting hobo. Kile mane moi la cousin sister logote moi vlog kuri ase. Toh guys, apni khan morom hoile bi moi la video skip na kuri dibi. Aro channel te kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi. Ena kurina video khushi paise koile like bi kuri dibi de. Koina guys, apni khan sob ke etu janai di ase. Toh guys, video sai thakibi de. Toh guys, sai sabi. Toh etia chamra chini ase, candy banabo koina. Toh banai na dikhabo. Thanda bishi ase, tai la season par hua karne ase naki, na bi najane hoile bi olop etia tu texture na kiba jai jaise. Guys, toh moikhan etia chamra chini ase. Chamra tu thola, kile na tholai na, na bhabibi kile hoile chamra tu phila bole ase, lobole nai na, etu karne chamra phila piche te sapa kuro koina sapa kuri ase de. Ena, ena ulai de, chamra phila piche te na. Etu piche te sugar dhalibo na? Hoi. Sugar dhali na pakabo to na? Boil kura time te na? Charo Eats and Vlog pra moi ke hikibo koise de, etu karne moi tai ke hikibo koina rasta te ba uthai kena aina tai la vlog te etia moikhan banai ase. Guys, to moikhan etia chamra chini ase. Moi candy kina banai moi tu najane de, khabole tu iman mon ase, hoile bi banabo najane ena koa to. Charo Eats and Vlog pra moi ke hikibo koa karne moi tai logote etia vlog bi banai ase aro tai ke hikibo koina hiki ase de. Aro ena chini koise first to, etu karne first ena chini ase. Etia tai khan chinibo ase. To enika chini ase tai khan. Chini nai aro bhal para dhulai na boil kuribo. Ena kuri na chini de para chini hali na boil aro boil kuri na sukai dibo. Ena kuri na kina kina kuri jai dikhabo sai thakibi. Bas, jao. To ena kati na moikhan sis tu phelai. To sabi etia takhan kati ase. Ena kurina kati kene sugar halibo. To guys, finally etia sob hoise. Ena kurina kati na, chini hali na ena rakhi diye. To hoise etia to direct uthai na sukai na uthai na khabole ase. To khatam hoise. To moi suka hoina kina olai, suka hoina dikhabo moi sai thakibi. To etia to kam sob hoise. Ena kurina sukai dibole ase. Sukai na dry hoise koile khabo. To guys, etia moikhan khatam hoise. Ena kurina to olta kam kuri kuri sam hi hoi jaise. To aji la din ena thakise de. To guys, finally moikhan candy bana to etu olaise. Sai sabi, tohan bi sabi, bishi taste thake de ena hoina na. Sai sabi, ena olai de. Etu bishi tasty ase. Aro color bi sabi. Etia color olop color discolor hoise de, kile olop over dry kuribole dia karne na. Ena olaise de etu guys, to sai sabi. Enika ase. To guys, etu bishi tasty ase. Apni khan bi kali porsu try kuribo koile try kuri sabi de, ena banai kena. To guys, video to aji la video to ena thakise. To apni khan mola video last tak sai dia karne bishi thanks. Aji la video bhal lagise koile like bi kuri dibi aro share kuri dibi guys. To moikhan aro next video te aro look kuri thakibo moikhan. To guys, bye.